Somandla Nkosi yamakhosi baba. Sibonga namhlanje baba. Sisaphila baba Somandla Nkosi yamakhosi. Sicelisa abanye abantu abagula ngathi bangaphila. Nalabo bangakalazi izwi lakho ngathi bangabuya. Babone inkazimulo. Siyazi abanye abakaboni. Sithi ngathi bangavula indlebe bavula amehlo. Ukhanye kuko. Ukuthi wephela uAlpha uOmega baba Somandla. Akulunge baba Somandla Nkosi yamakhosi uzwe phakathi yami. Kasimulo nyamkela bonke.